Limbador syumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Sir, itulod mo ni Alexandra yung apartment na. Tapno makay na na. Kabailak niya gawid nga may mesa. Itulod ka, Alexandra. Sige na, Alexandra. Sumurot kan ni Sir Darius. Siyak pa lang, tagbantay. Kasakulam, tiagi na na. O anya, Jeremy? Makarelax ka di? Di pa nang mas masahikad ka? Adula unay nga minti pang panunutam. Matuo ka na kon. Kaano ka di arumwar iti pagbaludan dayjay avanci? Mabiitan. No apay mat ngamin anatiliw iti. Salpag dagita pulis ah. Di mo panunutan dayjay. Ibagam iti abogado. Darasin ng ornusan ti kaso ni Vanji. Tapno isupat ti katulungan tayo ang mga sikaso kadagiti babae. Kasapulak dagiti mapagtalkan nga agtrabaho. Anya kada klase nga arak ti kayat yung inuman, ha? Jay kang ingina na klase. Matungpan, no day tati kayat yo. Amin na kayat yo, ited ko. Amok namin asaan da kapulo sa paayan kadagiti daw kada kayo. Sigurado na ita. Pinaayaban kayo. Tada kayat ko nga ipapatay kada kayo. Uy. Maramat kumatlangan dito inted mo aka barbaro apaltog. Sino na ita? Tayo titiladawan na. Oh, Baknang tilangana. negosyante da ita, Nardo. Udno abak nang. Ngam di na kayat tiyagbayad. Kalpasan na maumaan natin inted ko nga escort service na. Di nang kayat tiyagbayad. Ibagam laeng no sa dino ti mabalin miya pakasarakan kan kwa na. Tapno planuan miya na laeng tiaramidon na. Si kagayam ti Michael nga bagbaga ni Alexandra. Sana ko na nga mo, sir. Nga musika, kabisado ka. Sige. Siya kung ti makaamo amang kadwa ni Alexandra. Amang ano, dapat aramido medyo opisina yo. Nag-file ako ni Tilib ko, sir. Amok namin nakasakulan ang kaduat ni Alexandra. Mabit lang, sir. Mapan ko lang kita ti pasyente. Amang ano nakariingan. Mamang, ada akong di kay abay mo. Tsak, napiksaan. Isok. Yasitak mo. Nagta, napayag mo. Tada, iba ka. Sige, mamang. Iba gayo. Adita, nayasidad kong tilapayag ko, itingiwat niyo. Maganad ka, anak ko. Nangag ko. Anak Sarita, Donato Kantiago. Kat, makikapunta. Iti. Iti. Sige, mamang. Ibagayo. Gani. Cherry me. Agan. Ka. Ada. Kuata. Mamang! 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 Mamang ko! Mamang! Alexandra, awatan mo na si Pupuso ko pasana. Awanan ni mamang ko. Natayan. Kadwata dito ni Sir Darius.
Ngam, kilaat mo ka na rin mo. Nagsakit na itala na pa sa kamag, Michael. Diyak pa na ipapas ni pa nagkadwami kini mamang ko. Maapay anatayan. Apa na pinanawan na kon. Apay. Naawat ko ti text message mo, iha. Isugay mawag kadagos kan ka. Mami, awanan ni mamang ko. Iha, inton umaypay alawas ti panagawid mi kanidadim. Manipod iti panagturmi. Ang ikarigatan mi ti agawid. Maawatan kayo, Mami. Sige. Kat tulungan da ka amang ikarkararag iti kararwa ni mamang mo. Ayaman ak, Michael. Kadag iti panawan ti panagladladingit ko. Dinak pinaypayan. Awan anyaman na, Alexandra. Masyanak namin ka. Tagmay sa ka dito yung apartment mo. Sigod ang nagmay mesak. Nairuwam ako. Kadwaan ka no kayat mo. Diyak kayat ang makita ka na ladingi. Masaksakita na. Saanan, Michael? Agyaman aklangan. Agsubli akmat lang iti trabaho. Tapno maituloy mi ti kasong imbestigaran mi. Kasla na sakit tirik na tamang panaw kan ka ita. Awagan kanto no kasapulan ka. Tani, manon nga aldaw ti panaglangan mo iti trabaho. Ang mga nasukatan na kanyepe. Uray katanda. Basta para kan ka. Sana nasakit ka niya. Ado ti mabali na sir ka katrabaho dita. Agawit ka kuman. Amo, ado matdagiti personal abanag arumbang nga asikaswa. Sige man langan. Oh, Alexandra. Noda ka sa kulam. Awagan na klanga. Umaya ka dagos. Wan, Michael. Kat agyaman na. Ni Michael na dyan mo manipod iti apartment ni Alexandra. Anya nga tati inaramid na ti taunag. Naimbaglakit din, ta sa anak-anak tuloy nga imunag itay. Angam. Apay akas ti marikrik na. Masaksak tanak no makitkitak idadwa. Doa kami kini Alexandra nga partner. Kas lamas na lag-antirik na anak ni Michael. Jack maawatan tirik na. Pandarakit din ti kotse. Purayo kailangan ni Alexandra yung opisina mo. Michael, Ha? Sir Darius, good morning. naimbag nagsapa mat. Naragsak kan sakit di ita. Ah, inspired ngamin sir. Wen, ta nakita ka arimuar manipod iti apartment ni Alexandra. Kaduak ko ma. Ngam kinunana sa anin. Sumrek sa kanon inton bigat. Uy, talagaan nasingad kayon iti tunggal may isa. Amon pa yun no kaano asumrag. Amumutan. Agin inawag kami akanayon. Talaga gayam an nasingid kayon. Ah, medyo. Saan ang narigat nga yata ni Alexandra, sir? Napintas, sexy, nasingpet, kan, natural. No kasta, iso ti inspirasyon mo. At kakadwa kayo. Iso nga, damagag man, sir? Pudno ka din awan pa'y boyfriend na? Ha? Sige, sir. Tuloy ko pa'y dito aramida. Manipod dito'y ayanta.
Nawaya makita ta, tipon teriyata ang negosyante. Ba't nang gaya ma talaga? Nagdakal tibalay na. Dajayan. Aglugan na ni Tikotsena. Apaman na makapanaw. Surutin ta na dagos. Amo man ti aramidan ta, Tiago. Kabisado kami na darwama ko ni tikas toy abanag. Intan, surutin ta. At dayta, naitinag tantikot siya tinigosyante titiras. Kasanong tibangkay? Ibagkatan. Kat ibalang tayo ti karayan. Partakan tati ako na ang mga doon na makakita ka tata dito Alaga, ibagkatan arudan. Malagsakan at unay ka na kayo, Adwa. Good job. Impanod milatan ti bangkay na iti karayan, boss. Awan ka di tinakakita ka na kayo. Awan, boss. Sigurado dayta. Bueno, ato iti kwartay. Umanay daytan. Saan kayo amalugi? Wow. Agyaman kami, boss Nagano. Jeremy. Alexandra, Si Kamot Gayam, Agent Campion. formal kamat launay. Nagkapuak dito opisina ni Hepe. Nagsalita kami may naig itipo po sa tipod no ngayon. Anya, umunag ka kadimat iti opisina na. Saan? Urahin ka. Kung nangamin ni Michael nga da ka di taunag. Sige, inakla ka sarita ni Michael. Agsarita ta. No may panggap iti trabaho. Juan, mabalinta ti agsarita ato tuto. Ngam, no may papan iti personal abanag, ni Michael ti kasarita. Ada nasarakan na abangkay at tumtumpaw iji karayan. Anya? Adan ita iya po nirarya. Amunda pa'y, tigin na siya sino na. Wah, kalpasan ti escort service. Adamanin baro akaso ti pamapatay. Saan ka din amalmalpas dagito'y aklase ti krimen? Dahil pati bangkay ti biktima. May saat ang maiti ulo na tinakaigapon ti papatay na. Kaya't sigun iti report dagiti pulis. Riding in tandem dagiti suspect. Katamtaman ti pamagina. Agarop 50 ti tawan na. Anya nga tapay dagiti dadto maapakabigbigan kan kwa na. Sigun ka dagiti pulis. Patsanda ang may sa professional. Ta nakasuot pa'y lakan ko na ti polo kan pantalon na. Anya nga ta ti motibo ti kriminal. Adda nga ta pakainaigan na itipan nakapapatay ti escort service. Nakaragrag sa kaita, Jeremy. Di mo pa'y gayam amo ang nakarwaran iti pagbaludan ni Banji. Kasta ka di? Adan katulungan ka, Emily. Talaga ka di nga agtalag ka kan kuha na? Nabayagan nga gama mo kami. Hindi pa'y larugrog yan mi tinegosyo. Agin inawag kami. Sige. Paano mo tamalpas ti misyon mo? Di na ko maapuraan. Kung nagtumot ngamin kan ka, lepasin mong tibiyag dayjay at tao. Saan pa'y? Jeremy, isurong langin kanyak no kasano amaalak dagiti napapatet ni impormasyon iti bank account na. Ta iso si Ramidan. Hindi pa'y lang mga imbagam dayta. Pinabayag mo pa'y laan. Kursunadam samot ngamin dayjay nga agent. Saan? Di ka ko magpanunot iti kasta, Jeremy. Gapo ta sikat, di kayat ko. O kasta, kotse tinapapatay ang negosyante day tinatinag dito daras. Huwag mo dayta.
Igam ko ang ti files ti negosyante. Sige, mapantan ija opisina. Nasaysaya at nga ija iti pangkitaan taan na imbag kadagiti records. Sigurado asaan na makapagkadkad ni Darius? No awaga? Kad agkita kami man dito restaurant. Sige. Awagak? Kat kumbinsira nga agkita kami. Aday ta. Agriringan di cellphone na. Hello, honey? Adam dito restaurant. Umay ka kumaita ditoy. Ay, sana mabalin. Basta umay ka. Urayan ka, ha? Okay. Ibagak the exact location. Awan matlaangan ni Darius. Manon nga oras nga agur-urayak. Nauma akong itikanayo na kasting aramitan na kanya. Nasaysaya at sano awagak laangan ni Michael. Barang matulungan nakpay kadagiti napatpatag na impormasyon anas kan ama-amwak. Emily, saan ako niyag bayag-bay? Mapano kon? Ag-overtime kami ngamin ita. Anya? Di mo pa ginargaraw ti in-order ta ah. Pumanaw kan? Sana bale, siya kung timang bahag ka dagiti in orders ta. Ngayon, agaraga. Kurang samat ti kwarta kita. Agamat card mo, saan ka di? Iswipe mo langan, di nakabayad kan? Aywan na niya. Sige, isulangan nga ro ti aramidag. Kukwa konti kwartam Darius. Apaman ang makapanaw ka. Awagak tumatan ni Jeremy. Nasignet. Nagprikat ang makita ti dalan. Agpaliw ka laeng. Patse. Dandanitan makamatan di punteriya ta tao. Kabisadong kaditi plate number jay lukan. Kabisado. Oh. Isunod ito na labaga kotse. Ha? Iso talaga. Oh. Ibatog ko ti motorsiklo iti driver seat. Paltugan ton. Nakabatog Santiago! Natabak! Porta ka mapatarayan ti motor! Ha? Saan mo nasamot na natamaan? Kumamkamat! Palpaltugan na ta! Porta ka bay! Tiago! Natamaan ka kadi! Si Mardingan ako ng kamat tikot si Idilson ang tagawitan! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Maulangan. Doon ti... Dara, napukaw kanya. Sa dino na lugar ti ayang ko. Awagak ni Alexandra. Kumusta ang tirik nang? Nautot pa lang ti sugat ko. Oo. Di mo pilitan ti bumangon. Di mo pa'y kabailan. Riding in tandem, dagiti ng paltog kanya. Pod na ti kinunang. Ano pundatan at talaga. Kaya't dakapatayan. Makamatak ko maida no sa anak anagulaw. Pacheck. Napunta ak yabak rider. Nagsarita ang tati oras apa nagkita tayo di opisina. Ngam nala daw ka iti manong oras. Amay, sa dino ngamin tinapnapanam. Personal data na damat. Personal. Among Darius, data rason mo ti mangirupo ka data. Kasanuman ka personal data. Rumbang amamwak. Oh, sige. Nagkita kami kini Emily.
kunakon ka. Nga magwari ka. Awan ka di ti pa nagsuspetsam uray basit laang kankwana. Awan ka di ti pa nagduadwam iti kinatao na. Tisugat ko, Alexandra. Di ka nga min garaw-agaraw ah. Darius, nasalirit ka. Amok dayta. Apay adi mo aramatin dayta asirib mo. Imbestigaram ti biyag ti sabali at tao. Ngam apay adi mo maimbestigaran ti kabibiyag ti ipanpanakkel mo a girlfriend mo. Gusto na, Alexandra. Darius, nasaysayang at amanggam ti amin nga ibagak. Kapag pampanunutam. Ita nakapsot ka. Sa dinot ni ayan ti ipanpanakkel mo anobyang. Awagan ma. Paumayam dito eh. Ngam na di mo kaya, ano sanak nga rod amang bantay kan ka dito eh. Asyak ti mga sikaso kan ka ita. Kumusta ang tiriknam, Tiago? Aray, nautot ti sugat ko. Ay, Mabit lamang baganda ita. Pribado a doktor, timang tamtaming kan ka. salpag dayjay. Nalaing mat a pumaltog. Amang ano na tayo magtenday, Jay? Nalaing mat. Masigurado na tamak dayjay. Ngam no kas pangarigan tasan anatay. Iti sumaruno. Siguraduan tan ang mapatay ta. Kayam, asino dayjay a tao? Diyan mo. Basta ti plate number kan kolor lang tilugan na. Tinaybagan ni Boss Jeremy kanya. Kaya't ko nasubian. Kaya't konti agibalas. Mapasamak to dayta, Tiago. Agpaimbag ka pa'y. Talaga gastusan ni Boss Jeremy, ti pa nagpaimbag mo. Kaya't napay, nagbiag ka. Kita, Emily. May withdraw tati amin na kwarta ti gayem mo iti bangko. Sinurot ko lang, timba ka. No, hindi pa ila kumangay naramid tati kastoy. Alpas ko man. Ang gamagore ka? Kaslasan ka naragsa ka. Impapatahin mo ka din, tigayem ko. Kunakon kat amadanagan ka. Uray kaskasan mo. Gayem ko day, Jay. Siyempre, madimot lata tiriknak no kas pangarikan kas di. Pinagpili ka iti. Biyag wano kwarta. Kwarta mati pinilim. Pinagpili ka mat. Siyak wano iso. Siyak ti pinilim. Ita, kasta ti marikrik na kan ibagang. Ibagam nga ron, tipod no. Natay ka din ni Darius. Nasaya at mundo na tayan. Tapno awanan karibal ko kan ka. Michael, tulungan niya. Iawit to ni Darius. Well, imaya ka dagos. Tamok na yawit tayo. Nasaya at met. Jakon kaya ti agtali na dito ospital. Manungal daw ko dito eh. Ijay apartment na ti pangyawidan takan ko na? Saan? Iji apartment ko. Saan ka nagreklamo? Apay, ada ka di mga sikasukan ka iji apartment mo? Awan. Iso adi ka nagreklamo. O sige, Michael. Ipatugaw mo, di ta wheelchair. Anay ko. Inaya din yun. Nasakit pa lang yung tisugat ko. Managanay kagayam, Sir Darius. Swerte ka. Tanimadam ko ti mga sikasukan ka. Siyakla ko man tinapaltugan. Anya? Siya akong tinangbayad itibil mo. Atoy, isubli kon ti card mo. Sikat tinagbayad? Oh, apaya di mo inaramad da ito card ko. Kasano nga aramatag? Kat zero balance data card mo. Imposible. Si Kanton ti makaam mo amang i-check ije bangko no apay. Delikado ka, Sir. Ang mga nabiktimada kan dagiti sindikato. Anya?
Naskan amawat-wat ko dito sugat ko. Sana mabalin ti kastoy. Oh, Nasakit pa na. adpiti ka na. Naksat samot man yun. Ano, Sam? Talaga asa anak anala ingagluto. O sige, makaamo ka dito ha. Romana, ituloy ko tag-investigar. Saan ka pa ilang nga makaduan nita? Amo, iso ngagpaimbag ka. Kat, anya ka nga oras nga agsubli. Di ka matanakan. Saan ka baybayan? No pa'y saan mo ang magustuhan ti luto? Sigurado asaan ka ang mabisinan. Nagyaman na. O sige, mapan. Oh, agrobrobat ka mat? Ada pa pa na? Sumurot ka mat kanya. Kaya't ko mamamom ni Vanji. Nakarwaran ni Vanji? Imawag ti abogado na. Intasabtan. Rambakan tayo ti irurwar na ti pagbalutan. Meron ba narambakan tayo? May maysa tayo na pamilya, Emily. Saan ka kanya maragsakan? Diyan ka mo, naramban nga maragsakan ha? Agsaga na kakit din. Agur uray siguro ni Vanji. Oh, welcome to the family, Vanji. Maragsakan ti Riknag. Iti inaramid mo para kanya, Jeremy. Matuukan ka ka di unan? Oh, sunjakon kaya tiyag subli pa iti unan, ti pagpalutan. Asino nga min tinangin bagang agsubli ka pa dyan? Oh, ang yaman ang Jeremy. Mamamunto pa dagiti danduma kakadwa. Yaman mo ken katagbalin kong asawa. Ni Emily. Hello, Emily. Agaman po kami. Ano kasta? Agselebrar tayo. Ipakitan to ni Emily dagiti taraknan. Ababay. Kaya't ko ni damat. Patya ka magustuhan ti trabaho. Takas na ti trabaho nila. Natulog ka mat talaga. Juan Gayan, ni Mauricio. Kaya't ko ang makita ni Mauricio. Siguro adan sa bali ababay. Tawra siya. Nabaya ka dyan kahit kita ni Mauricio. Ano? Nagkariiti, ngirwar na iti pagpaludan. Ngam tinatimpal, ti Karina. Siya tinangtungpal iti dayta kanina. Kasakulang pa'y kadi, tikas kan ba? Agtrabaho ka lang ang kanya kan saya. Ado, ti kwartan. Dayta ti pasigurado ka. Bibiyag pa'y lagay ang tigayam mo nga agent. When? Nabuyak iti telebisyon? Sa dino itantayan na. Kalpasan na nakarwar ito ospital. Jeremy, please. Di mo kuman parigatan tigayam ko. Biro kam ti ayan na, Emily. Ngam, Mapan ka. Kat aramidam ti imbilin ka. Di mo liplipatan. Ana i-transparent iti account mo ti kwarta abingay mo. Jeremy, sardingan niyo kuman ni Dario. Tapay? Naalata mo ti kayatakan ko na. Iso asaanan aron ba nga agbyag dayjay a polis. Iti sumagmamanuhal daw ka pa nagtalinag ko dito apartment mo, Alexandra. Narwama ko namangan itinakset. When no over ko kalutom. Iso ang maikawakan to, inton makasublikan iti apartment mo. Mabait lang ha, umawawag ni Mike ka. Sumbatak na ang. Hello? Nasayata nakapanaw ka dito opisina. At ang aming babae ngay may nakisarita ka ni Hepe. Sino day na babae? Napintas, napudaw, at idugtibok na. Nilakip di Emily day ta. Birbiro ka na ni Sir Darius. Ngam, saan kayo ang madanagan? Saan nanamuhan o sa dino te ayan nyo ita? Okay, agyaman kami, Michael. Bye.
Sapsapulin nakakano ni Emily. Anya. Sana rin mga maamuan na no sa dino ti ayan ko ita. Dayta ka ditiga po na kayat magtag subli di apartment mo, tapno agkita kayo manan. Saan matkit di? Tinasayat. Mangantan. Lumamiisan na ito yung sagana. Nakita ko dagiti escort service mo, kan dagiti babae nga maki-online. Kasapulak pa iti ad-ado. Kasapula namang recruit tayo kadagiti babae, kadagiti probinsya. Dagiti ngamin, dagiti nalaka, amalan lukoy. Okay, aramidem, Vanji. Napigpigsa, kan nabibiit pa'y kumati pa nag-recruit. Lukadwa ni Mauricio. Baybayamon da jata. Naragsak siguro ni tibiyag na ita. Amangan mat, no adandakas sa napasamakan kon. Anya ko maita. Agbiag kalata nga uray awan. Basta agtrabaho ka. Okay, Jeremy. Di mo liplipatan. Asyak tinangirwarkan ka, ije pagbaludan, Vanji. Yaman nakitipan ang tulod yung kanya dito apartment ko. Michael, Alexandra. Awan anyaman na, Sir Darius. Oh, apay nginikat man ti bandage ti sugat mo. Kas makita mo naimbaganan. Piglat lang na ito eh. Nakas na, ag-report ka nga rudan, inton pila. Gayam, ada imbitasyon ni Hepe. Birthday na kano. O di, mapantayo. Itugot tayo kano, dagiti partners tayo. Ha? Ma'am Alexandra, sikat to ti partner ko ha. Ha? Adda ka din eh, baga ni Hepe akasta? Ay, ada. Iso nga unaan kan, Sir Darius. Alayat ni Ma'am Alexandra, partner ko. Sika talaga, inunaanak manan. Ngam sa na bale? No si kanto tagbali na partner ko, okay na. Kasano ang napasamak ang na zero balance ti may sa apang account ko. Sakmat lang ti makaamo iti pin number na. Sigurado. Sindikato lakit di tinangaramid iti dayto ay. Ngam. Kasano? Masapo lang may imbestigahan dayto ay. Makika-ordinate kiti bangko. Kumusta ka, Darius? Naka-recover ka ka din? Oo, sir. Isu na lang ta. Madlaw ti sugat iti takyag ko. Sa nabale, tanay bagang kan. Back to work ka, no kasta? Kasapulan, sir. Awan niya min kadwa ti partner ko. Pudno day ta. Rumbang at tinulong kayo. Awan gayam. At daim may ababay dito yung opisina ay dinaminsan. Emily, tinagan na. Live-in partner mo ka no? Pudno ka di? Kuha, sir. Kaya't naamaamuan no sa dino ti ayan mo. Ngimjak imbagbaga. Palagipan ka lang, agent kampiyon. Aganad ka kuma. Nangro na ka nagiti babae. Amangan mo isuda ti mangirubukin ka. Kagyaman na kiti palagip yun, sir. Awan gayam. Inton ka ni kadwa rabi. Selebrasyon ti kasangay ko. Adama ang argragsak. Katkas kan nawidan. Amin nga trabaho dito ay mabalindang itugot dagiti asawa wenno partners da. Namnama at tiyo umayo kini Alexandra. Marigata lang amang pili. Noan niya ti usarag iti party ni Hepe. Ang mga no, sakto lang ti awan partner na. Tas lakto na pimpiman ni Jay. Ne. Ada nagsardang halugan ni Tiruan. Sino nga tanay Jay? Si Ripak man. Ne. Iti awan silaw na iti nagparkingan na.
Bima ba? Nalipatak na inyong tisilaw itirwara. Ngayon, kasla babae. Darius! Ni Emily na ito eh. Lukat ang kumateri daw. Ni Emily kaya. Darius! Darius! I missed you. Emily, Madandanagan na haktap nga mom. Abi at inakulos inawagan. Kahit nakadi pagdanagan. pasensya kan. Itaak lang namin na nakarecover. Ngam abi nga ron at inawagan. Imbagam kumadagos tinapasamak kan ka. Tapno siya tinangasikasukan ka. Oh, kita mo. Timutong kan. Sige. Ang kalinaod akpay lang diti apartment mo, ha? Asikaswan ka na imbag. Ilutwan ka iti paboritong. Miss ka talaga. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay, di na ka di kailiw, ha? Ado amin dagiti pakakumikumak. Daka mo. Gaputa uray siya. Kat agbalbalin nito na biktima. Darius, lipatan pa lang dagita problema, ham. Saan ka di nga umdas di kadak dito, eh? Tap na maksayan dagiti problema, ha? Mabalin ka di. Ibatanak, Emily. Anya? Apay akas takamatan kanya. Anya ti basol ko kan ka, Darius. Di na ka din ay ayatan. Nalipatan ka din ti karim kanya kini. Asyak lang ti ayatem. Nalipatan ka din. Emily, Pagduaduan na ka di. Day tanti bagbagagkan ka. Day tatrabahong ti mangirubokan ka. Ngam di nagpatpat dyan. Kita ang tinapasamakan ka. Dandanikan na tay. Ita? Siya ti pabasulang ka nagiti mapaspasamakan ka. Nasa kita panunutan, Darius. Binirbirok ka. Nagdandanagak. Sana bali. Umada yung akno kasta di kayat mo. pakawanan na ko, Emily. Ang sinatan no kasta di kayat mo. Nasakit man kanyak. Ngam ipaay ko ti wayawayam. Saan, Emily? Di nakpanawan. Pangasim. Ado lang amin ti pampanunutak. Saan? Basta umadayo akon. Nasakit ngamin para kanyak ti pa nagsususpetsam. Please, Emily. Kasapulan ka. Di nakpanawan. Happy birthday, sir. Agyaman na kada kayo. Awan gayam, jak pa nakita ni Darius. Imbaga naman nga umay, sir. Ang mga niinton madamdam hakit aganday dyan. Elegante ti churam, Agent Alexandra. Bagay mo tinalabaga address mo. Thank you, sir. Kunak nga ron, sir. Ad-ad apim mintas ni ma'am. Sige, panawan kayo pa dito. Asikaswag dagiti daddo mabisita. Enjoy! One, sir. Happy birthday, sir. Thank you. Kanayon kumakas to nga dapati. Tapno kanayon ka makita na kabistida ma'am. Iso na lang ta. Nataytayag kan nga mitisyak ka po iti hills mo, ma'am. Si Kamal. Okay. Ni Darius ti si Mampan. Ha? Ikadwa na babae, ma'am. Iso dahi ta ti imay di opisina. Dahi ta ka di ti fiancé na. One. Isa data ni Emily. Ha? Nasgan adinak makita. Sige. Ma'am, mabit lang. Papanam. Umay na dito yan ko. Michael! Oh, agmemay sa akin, sir.
Kwa, sir. Adalang na pa na ni Ma'am Alexandra. Alexandra? Panawin eh. Tapno mamaamom ti partner ko iti trabaho. Ni Agent Alexandra Meneses. Ala, kablawan tapay ni Hepe. Yamam mo kan tumadamdamakin ko na. Sa di na tayo nagiti ang partner. Makis-istoryada ka dagiti bisita ni Hepe. Nung amumitay. Tas na ada iyar arasaas ni Emily ka ni Sir Darius. Hindi din nakamat ko tinagan mo. Imalsam pero pa di babae. Di na siguro kagarupan anabayag kami ngagkadkadwa iti boyfriend mo. Jak mawatan. Nung apa yung agam amo kayo? Maamuntot ni Ami and Michael. Mapantay ti ayan dagiti bisita. Asik gantaman da Sir Darius kan Emily. Saan? Dito'y talangan. Umasidag ta kadakwada. Tapno makita na ka ni Sir Darius. Nyamat niya ti Serbi ti daring asuot ni Emily. Iti eleganti asuot mo. Mapantan na. Emily? Dagiti staff iti opisina mi. Hi. Nice to see you. Dagitam ti adda iti office mi. Ken iti investigation section. Hello. Hi! Darius? Ti ibagbagam nga Alexandra, ti kayat ko amam mo. Emily. Iso day tanda iti likodan. Agent Alexandra. Hi! Kaya't ko ngayon mamukan ka ti girlfriend ko, ni Emily. Nice meeting you, Emily. May bagay kan ka, tinalabaga ang gown mo? Nga, di mo mailaman amay saka a rape victim. Emily, saan ka kung mangagsaw iti kasta dito eh? Nagadi-bagi ti tawa makang eh. Di nakigaman, Darius. Gana. Ti perfume mo. Jaklat ta magustuhan ti angot mo. Ag-makeup ka. Tapno, di ka agparang akas lang ngir-ngir lata. Kasta ka niya. Apay, di mo ka di amo at ibakat? Nalukman, kan pangit nga ibagbaga ni Darius apart na ina. Kat siya. Kita hindi pa nagsasaw dahil di a babae. Gusto day tan, Emily. Darius, tumakdar ka dita. Do something! Inoran-oras nagkadkadwa kami, Emily. Kastamatan itirabi. Apay, di mo amo daytan? Agululbod ka! Aga-agaw ka! Inton maminsan, siguraduam ajak masiputan ti panangtong pamkanya. Tapno jak masipaw ti imam. Excuse me. Darius! Nakita tinaramid na! Insabog na kanya ti arak nga igam na! Alexandra, mapit lang! Pinanawan na ko ni Darius! Siya ko isang kakita na iti tao! Kunamlan, sino ka nagsasaw? Bastos ka. Alexandra, mapit lang! Agawid kami ni Michael. Sa akong timang itulutkan ka. Ni Michael ti kayat ko. Please, Alexandra. Saan mo kuman apadakkalan ti sitwasyon? Saan ka kasapulan, Darius? Mas kasapulan na ka ni Emily. Di na kasapulan? Agpaiso? Agpartner ta. Ngam itila ang trabaho dito. Ngam tapno ibagakan ka. Pulos ajak kinid daw asika ti makapartner ko. Alexandra. Apay asinurod na. Tapno kid dawam nga agsorry akin ni Emily? Never. Jak aramidan dayta, Darius. Saan asyak tinangirugi? Iso, tinanginsulto, iti kinatao. Ma'am Alexandra, itulot ka ni apartment mo. O sige, mapantan, Michael. Sir Darius, umuna kami. Urayan na ka ni Ma'am Emily Unag.
Saan arumbang dayjay nga inaramid mo, Emily? Anya? Siyak pa'y itang ti ungtang? Nag-iskandalo ka. Iti kaaldawan ti kasangay ti Happy Me. Sikat at dabason na kanyak. Apay nga inlimad mo aday dya are, victim ti partner mo? Mabalin ka di, saan mo nga ulit-ulitan dayta? Talpasan. Nagulbod ka kanyak. Inlimad mo ti amin. Saan nga minarumbang nga maamwam? Ngam siya ti girlfriend mo? Apay arumbang nagilimad ka, ha? Apay! Sumarga ka. Agman man ay huwag. Ano madisgrasya ta? Ulbod ka, Darius! Talaga din ako ay ayatan! Itulod ka ni di apartment mo. Ijay apartment mo, ti kayat ko pagturungan ta! Kaya't ko ti agmay-may sa Emily. Talaga nga awalan, ti patagkukan ka! Sumartang kan. Give me a break, please. Ibagam no sa dino ti apartment mo. Taison ti pangituludakan ka. Anya ti kayat mong order para ken ka. Kayat mo kading agbartak ta? No, coffee lang. Ah. Waiter! Anya ka diti order yo, sir? Coffee and beer, ma'am, please. Okay, sir. Ma'am, kasla saan ka matngapiktado iti napasama kita ya? Nairuwa mo kon, Michael. Idi pa na, kasjayan ti pa nagsasaw day di ababae kanya. Dayjay gayam ti panpanakkel ni sir a girlfriend na. Napintas met kit di. Ngem permi ti make up na. Nabasabay jay daring abado na. Idin sabwag mo kan kuana ti arak nga iniinom. Day ti maiparbangkan kon. I wonder yung Michael. Nasiputam ka din no anya ti naramid ni Emily ijauna? Kabayatan ti pa nagsarsarita mi kin ni Darius ijarwan? Sinipsiputa ka talaga, ma'am. Pinagsawak pa di nasit ka. Gungunam ko na. Tagda kinasarita na iti cellphone na. Nabayag na nagsarsarita, ma'am. Anya? Sinurot ko. Ngam napan ijay siya at ti babae. Kat ijay ta nagsarita. Apay na ka, ma'am. Excuse me. A 20 order yo, sir, ma'am. Excuse me? Sa di na ti backdoor yun dito eh? Okay, ma'am. Di kusina, ma'am. Di ti backdoor mi. Okay. Thank you. Michael, mapanta. Apay, ma'am. Adda upat alalaki dito. Umunod dan dito. Amo, siyak ti sapsap mo ganda. Oh, Parta ka, mapanta. oh. Ato iti bayad mi. Parta ka, Michael. Libasan ta dagiti alalaki. Ma'am, jak kaya ti makilaban. Computer lang ti paglayngak. Kabuton ko ti paltog. Ado dagiti tao ito nagtiresto. Ang mga numairaman ka. Paltogan da ka, ma'am. Nasurutan dan. Pues, idad kumat kadakwada ti tartari kagayan da. Dayjay ti may sa lalaki. Paltuga. Naglayng ka, ma'am. Napuntaan dyan may isa. Agulimak. Pagpatugan na tamanan. Agulimak ako nak. Umasidag manan dyan may sa. Paltugak manan. Natamaan manan. Napuntaam dyan sa akin na, ma'am. Daytoy poy. Oh my God. Darasan. O, ma'am. I-drive mo dyan lugan. Sige. Maandaro mong tilugan. Parta ka, Michael. Surutan ka ta. Pinaandar damat dyan lugan da, ma'am. Basta drive ka lang. Siyak ti makamu kadakwada. Kayam ti pumaltog? Saan? Mabuti na, ma'am. Sige. I-concentrate mo ti panag-drive mo. Matay tan sa amin, ma'am. Kumlag ka. Siyak mat. Jak pa'y kaya ti matay, ma'am. Isalakan ako, ma'am. Awan ti matay ka data. Isuda ti matay. Naparmak mo dagiti kalaban. Libat ko na rin yung bro. Ada ka di sugat mo? Gas-gas lang, sir. Sige. Kasarita ka lang ti hepe ti polis. I-coordinate tayo ti investigasyon kadakwada. Sige, sir.
Alexandra! Kasta unay tidanag ko kan ka. Kas di gayam no awan sa bali anam na maam amang isalakan itibiyag mo. Kas na imposible. Ngam kinabaulak. At damat gayam awit mo apaltog. Kas lang amin nagparik na kanyak nga dadakas ang mapasama. Agore ka. Oh, at iti jacket ko. Amok amalamin ka. Oh, pusarang pailayan. Uwan gayam. Ni Michael. Sa dino tiyayan na. Ada iti ospital. Awan sugat na. Ngam, nalaos ti buteng na. Kaya't kontagin na. O sige. Itulod kan, iti apartment. Apay akas na tilang ang Emily? Kulag mananapan ka na kiparty? Pinir di dayjay ababa iti poise ko. Sino ang babae? Dayjay nga agent Meneses. Amo ko na sino dayta. Kadwa dayta ni Agent Dario. Saan ka ni? Imbabay na kiti kaadwan ti tao. Agin lalaing. Abay, baybay am kadilatan na tagtagibasitan na ka? Awan pa'y nakaiturad anang tagibasit kan nang insulto kanyak. Isulaang. Adamin kan kagundaway nga gipalas. Ado di kwartam. Ngam kasano? Kasano ti aramida? Kaya't mo, atulungan ka? Wala. Madoble ti kwartam iti kanito ang matulungan na. Sige, ibagam no kasano? Malagip mo pa'y ti best friend ni Alexandra? Well, may salang tamok a best friend na. Tikadkadwa na idi. Ni Pamela. Iso, ti pagibalsanta. Mawat akong tikayat mo asawan. Nalaing kamot gayam, Panchi. Pagsaritaan, tapay ti bayad ngay bagbagam. Mano ti kabalam ngay bayad kanya kiti servisyo. Nga aramida. Makapungtot at talaga na to. Maagdagijay at tao. Imbaglakit din tanatay da amin. Boss Jeremy, apay ngamin asabalit imbaon mo. At da kami mat dito kini Tiago. Ad-adalakit ya pimudo ti ulo kadagita nga agent. Talaga subsubukan dak nardo. Masakol amatay dagijay dua nga agent. Boss, naimbaganan ni Tiago. Mabalin siguro ada kami ti aggunay. Sige. Da kayo ti makamo, Nardo. Agtalik ka kada kami, Boss Jeremy. Naruam kami kadagiti kakasta abanad. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Aktibo aging gaita ni Pamela, iti panakitchat. Foreigner man, wano Pilipino. Basta ado ti kwarta na. Nasursuruan siguro idi? Ibagakan ka. Dakkal iti tisapol na iti dayti a trabaho. Iso adi na mapanawan. O sige. I-click mo ti site a mabalin a pakakitaan takan kwan. Okay? Dahito yung site. Makitam tiladawan dagiti papai. Suksukatan ni Pamela tinagan na nga mayro pa aklata. Kasano nga ro ti aramidan ka? Asino ti agbalin akachat na? Siya? Makaamo ako namang diskarte. Awagan kan tulata no naalakon tiriknan. Yaman akot, sir. Tayo may nakbinisita dito sa ospital. Oh, kumusta kan? Madipay lang tirik nak, sir.
On gayam. Sa dino ti ayan ti rosas ko? Ha? Rosas mo? Ne, agam amang kan sapay lang, Michael. Ni Sir Matt. Iar-arit ko lang amin ni Alexandra iti may sa rosas, sir. Nakayayo amuyayan ti langana. Ngam agandad ka. Mapadara na kay tisiit na. Ah, Mabay na. Taisumot din tinakilaban. Imbis asyak. Kasano nga tano da kami tagkatuluyan. Iso na lat nga ti mga ipanakkel kanya. Michael, kung nati doktor, mabalin mo kanong ti Romual. Nagpigsapay lang amin ti panagkaba ti barokong ko, sir. Nervyos mo lang na ita. Ala, agsagana kan. Irawar kan dito ospital. Nabalugan ti matak ang nagbubuya. Ay, mabalingkot ti maturog. Anya day jay akarasakas. Ti balto ka. Kodda tao. Aglamungak dito likod ti ruangan. Lukat takon ti ruangan. Surprise! Oh my God! Si Kamot Gayang Pamela! Pinagnervyos na pay! Alexandra! Ay, panagkitam iti amin at tao kat kalaban mo. Nga maguri ka? Kasano na nakalpit mo na itapaltog, ha? Ay na, pasensya kan. Diyak ang musik ka. O sige, umunag ka man pay. Dito gayam ti pagnanang itam-itan. Wan, ano maguri ka? Kasano anabiro kam to apartment ko? Di magasap pa ityo balay nyo, ah. Ay, intad kanyak ti katulong nyo ti address mo. Imbag man ta nabiro kam? Ita kalamanan ang nagpakita. Kasano, busy at... Ay, nagmayat man ti aginanan ti apartment mo, Alexandra. Oh, anya ti kayat mo akanan, ta isaganaan ka. Syaklatan inton madamdama. Tamo. Jakmat lang makan ti isagana. Sobra ka mo. Ado ti istoryakan ka. Kanam mo. Ado, mati ma-share mo kanya. O anya, kumusta kayong ka ni Ehem? Sino nga ehem? Ni Darius. Adapay ka di sa bali nga Ehem mo? Ay, kasdilat na Awan nagbaliwan na. Kat, sige, kumusta ti love life mo? Ado, ah? Iso na lang ta online. Highest bidder ti kayat ko. Ay, yam awan pa'y mat ngami, naging gaita. Ay nang, addan to siguro. Kaya't mo asawen. Saan na maisublipay kanyak tinapukaw a kwarta? Adon dagiti kasta mo paspasama. Ngam saan da na maala ti kwartada, sir. Jay simple pa nang swipe da iti card da no agbayad da. Mabalin da na maala dagiti napatag nga impormasyon. Tapno may withdraw da ti kwartam. Kasta? Kitam. Kasta mo tinaramid ka dagiti napalpalabas a kaso. Ngay may nagreklamo dito opisina. Taksang gasat. Tasaan anay subli ti kwartada. Ada ka din ti lead you when suspect no sino ti akin naramid? Sindikato, sir. Patsit. Dakkala sindikato ti akin aramid ka dagito eh. Sir. Mabit man lang. Tawagak ti rosas ko. Ni Alexandra? Ibagak nag-date kami, sir. Kompleto man ang ti aldaw ko ita. Talaga gayong amayat tagpasyar dito'y aparke. Ita kalangan nakaumay dito eh. Ay, si kamot namin. Puro ka trabaho. Ay na, imbagkan ka No kaya't mo ti agbakasyon, mabalinat ta. Ado pa'y ti kwarta. Pamela, kunak man no insardeng mon ti panagon online mo. Dahil lang ti amo ka trabaho. Iso matlagaya mga isik-sikreto. Saan ka madanagan? Isardeng kun
laeng. Anya ti kayat mo asawan. Ada ngamin ka online ko ita. Foreigner. Ano ti kwarta na? Pamela, amangan no madidigrang kay tar aramitan. Amangan no mabiktima ka ti social networking scam. Gayam ka laa talaga. Concern ka kanya. Ngam amom, mariknak anapod no kanyak ni Bill. Agrab trabaho iti may sa shipping company iti England. Mamati ka mat iti bagbaga day J. Abil. Dahito hindi kong taway ko ang makapan iti England. Nabayagon nga arapaat ko dahito, friend. Okay. Nagkita kayon iti personal? Ako, next week, umay to dito Pilipinas. Nagbiit matan? Inakto sabtan iti airport. Yam, ang muktugan ka. Katno alaan na to iti England, itugot kanto. Interesado ni Pamela. Dang. Mamati ang Bill, tinagan ti kachat na. Rumba nga ibagak nga awan kadwa na amang sabat kanyak iti airport. Suluan mi ti kanito. Awagak ni Emily. Ibagak nga sagana. Jeremy, asino kadagiti taon tinaturad a pumatay? Ne, aguray ka man. Ano klase asalod-sod da ita, Emily? At daming kayat ko nga ipapatay. Amo, kalaban mo matladay chay a babae. Agpili ka kada Tiago, Bernardo. Nalayang dagi dyan doon. Nasiglat na. Ni Tiago, Sige, ibagak ka na. Kano nga ipatungpal mo ti plan? Nagasukat kagaya man, Alexandra. Ay na, nagmayatumot ngamin ti makitsa. wen, kalaat namin nga daawag ko. Isama sa pula sumrakak ita iti trabaho. Ha? Kunak man lumabantang shopping ita. Agsabdi akmat laan. Iso aditi kapela apartment ko, ha? Okay. Sa bagay, naka-online ita ni Bill. Ah, kita akman tila nga day tabil. Ops, saan ang mabalin? Kita akla ang tila nga na. Na talaga matla a foreigner. Sige man langan. Aday ti picture na. Foreigner mat nga peso. Oh, anya, namati kan? Kat, talaga ang matuloy nga umay dito Pilipinas? Tap na mamati ka. Aday ti ticket na. Wan nga peso niya. Magapana ko ni Jibalasim tao. Makaasawa at matlangan itibak ng a foreigner. Sige, inakon. Ituloy mo lahat ti makitsit. Papayaman ng kano, ma'am. Wen, ibagakkan ka ti kayat ko ang mapasama. Iba kayo lang, ma'am. Pasuruta. Masapol ang nalinis ti aramidam at trabaho. Saan ka madanagan, ma'am? Sigurado na ita. O sige. Adan kinasaritak at taxi driver. Urayam laeng ti panangitulod na ken ni Pamela iti ayan mo. Si Kanton ti makaamukan ko. Oh, Pamela, nasa pa ka matalagain. Kan, anya dagi tayo sagsaganam dito kusina. Ayabam ni Darius. Agselebrar tayo. Para iti anya, aber. Para iti panagagayam tayo. Mabantayo man iti resort. Kalaat man day ti ana panunot mo. Sige, sige ka. Saan ako na makita pa eh? Tapay man. Alaan na ko ni Bill ija England. Alan awaga mo ni Darius. Paumay tarumwar tayon. Sige na. Tani, nakaluto ako iti balunan tayo. Darius,
Agyaman akan ka Imay ka iti imbitasyon ko. Wen, kasapulan mi matlayang ti kakastoy apa nag-relax. Ikarib kanyak, adi mo baybay anti best friend ko. Si Kamat, hindi pa ilayang matadyak baybay ang tigayim mo. Ikarim data kanyak ha. Paguray ka. Apay akas tamat yung ibagbagan, Pamela. Saan ka din may tayo ti dito a resort? Tapno again, Joy? Umay kayo, nakasaganan ti Makan. Oh, agay ayaman ni Alexandra. Mapantan. Ikarim kanyak, adi mo baybay anti gayam ko. Uwi na yun. Ikarikon. Jack baybay ani Alexandra. Pamela, talaga ka di adi mo kasapulan timang kadwakan ka amang sabat iti dayti a foreigner? Saanan, friend? Siyak lang Anya nga oras ti sangpet na. Alas 2 iti malam. Isu asakbay nga agalas 2 iti malam, kasapulan nga ata akon iti airport. Ay na, sapay kuma tamatong palan tinabayag at tartarigagayam. Dimtangan ti swerte. Kasta launay ti make-up mo Ay na, nakabangbanglo ka. Nas ka ngayon talagin narakop kami. Nabanglo O sige, tani, sumragak pa iti trabaho. Day tala trabaho ti adda iti panunot mo. Saan ka madanagan? Enton makadano nak ijay England? Isapulan ka iti foreigner ang boyfriend mo. Ala, umikan. Agidan kan arumwar. Ngam ne, di mo liplipatan ti bilin ko, ha? Awagan nak apaman asumangpat jay boyfriend mo. Malagip mo kadipay, idi inawagan ka, ako nag-update ta. Kung na makaduam ti gayem mo. Wan, ni Pamela day chay. Manmano kami ngaminan nga agkita. Ahon gayam. Available ka di day ta computer mo ita? Wen, apay? Ada ngamin ti imit na a partner na ita. Naamam mo na lang ang iti internet. Kaya't ko siguraduan. Amangan mo't no, social networking scam da ita. Kita am dagito ya kaso, adon dagiti nagbalin a biktima. Kaya't mo asawan, mabalin a peken jay impose day jay a foreigner at ticket. Aramid dagiti daduma da ita. Tila daw dawatan da kadagiti kachat da. Kwarta. Isu ka diti dinawat na itigayem mo. Di akon makontak ti number na. Sige inak surutan. Ma'am, umayak mo't! Ha? Napalan? Sigurado. Iskam tinasarek tigayem na. Uy, Manong! Airport di pa pananta. Ngam sa bali din ang ipagnam iti taksi. Isartong mo lang ti taksi. No di mo amo ti papananta. Aglugan naglangan iti sa bali. Hindi nagdungdunggot ti driver. Manong driver! Isartong mo ti taksi. Sa di na ti panipanang kanyag. Isartong mo ti taksi. Unattended pa ilang ti cellphone ni Pamela. Pakabiro kang tangrot yan ko, ana. Ijay airport. Agalas 2 iti malam. Amangan no adan ijay. Jack la pagarupan na kastoy gayam ti sinerek na trabaho. Karyos, dakas nagparparik na kanya. Sige, parta kampay ti agmaneho. Sa di na ti pangipalam kanyag. Sorry, miss. Nayadan daklaan. Ipatanag! Anya ti aramidom kanyag. Galutak dagiti ima kang sakam. Ipatanag! Anya ti kayat mo kanyag. Awan basel ko gan ka. Atita, napungukan. Magkatan ka na. Patanag! Pangasim! Di na kumadangran. Imamamon dita. Siya kung ti makamo kun kwa na. Mapangkan. Katawan makamo iti daytoy. Asino ka? Nagpintas ka balasa. Sayang no patayong kadagos. Saan? Aday wala!
Ang banglokan, nagseksi ka. Kasya na! Alas 3 iti manon. Anyat ko na dagiti empleyado iti airport. Peke. Nalakalagayam ama peke ti ticket ama i-post iti internet. Anya? Kat kadagiti naka-schedule a flight. Awan matikas di anagan. Anya? Ang sa dinungan ti ayon ita ni Pamela. Rumbang ko bang adda dito yung waiting area? Ang sa di... Ha? Ni Pamela ti umawawag. Hello, Pamela? Tulungan na! Sa dinutayan mo? Ibagam! Tulungan na! Kukuha ka lang ita. Pamela! Hello! Pamela! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hello? Pamela! Pamela! Oh, anya tinapasamak Alexandra? Darius, adadakis ang napasamak iti gayam ko. Adatimak ti lalaki anangag ko. Iso nga masangkul at tulungan ta ni Pamela. Napatay ko matan ti babae. San matan nga kang angas? Sana bale. Nagpaligi akmat, iti kayat ko aramitan kan ko ana. Pumanaw akon. Sana rumpang agbayagak pa dito. Grabe na tinapasamak iti Pamela. Alexandra, saan mo nga asit ganti bangkay? Sigurado, saan mo ang atis ganti makita? Pamela! Kaano lang hindi nagsasarita tayo ang nakaragragsak ni Pamela. Jaklap pagarupan na kasto iti mapagtang na. Awan konsensya tayo kinaramid iti dayday. Demonyo! Nagsakit tinakang ko, Darius. Gaputadyak man lala tulungan ti gayam ko. Awan na pulos tinaaramid ko. Benji! Naka-headline iti pagiwarnak ni Pamela. Oh, atoy, basam! Nabasa ko dayta. Kaasilakat nga rod. Apay kumaama siyang kakankwana. Rompang lang tikas jaya napasama. Abis Diyosa. Rina mas pa'y gayam ni Tiago. Wala rod. Talaga gayam anaturad ni Tiago. Saan gayam basta-basta day dya at tao? Kaslama konsensya lakat nga rod. Anya? Makonsensya ka? Ha, di ka man. Adumtumot lang ti basol mo. Atoy? Ited ko ti bayad ko kanaka. Tadno, intun addan tumanan ipatrabaho kan ka. Kat agtulnog ka, adako. Makipagladingita kiti napasama kiti best friend mo, ma'am. Nasakit unay dito yung napasama. Nasapsapala ko man mo. Agyaman hakmay kan. Mayawit ti bangkay na iti probinsya. Agur-urayan ti kapsat na iti. Mabali na maka-access ta iti Facebook na, ma'am. Mabalin ta basahin na iti panagsarita da iti kunam akatsak na ako rin. Alexandra! Tulungan na! Tulungan na! Pamela! Sa dinutayan mo! Saan ka makita? Kapag na nagsatngat! Si kamat itati sumaron. Sino ka? Atay mo anak! Saan ka na makalibas kanya? Awan ti mabalin mo apagkamangan. At na makita kalawag iti dahi abanda. At
Duusan ka na kariin. Masangkol ang maikabisado ka na imbag ti pumaltang. Agent Alexandra. Itay ka pa ilan na palpaliiwan. Agsagsaga na akla. Napudot unay ti ulo. Nalabasan ti mapaspasamak. Nang runay tinapasamak kini Pamela. Iso arong bangla ang amado sa dagiti managdakdakas. Yan, Alexandra. Amangan no, mairubo kayo ti aramidan. Di mo lang ang mo, Darius. Uray ititagtagain ako. Mga gulat tatitimak ni Pamela ngagpatpatulang. Maawatan ka. Kat itiday ti apa nagsani ko. Para itiday Chay at Jeremy. Agpinasensya na lang ang Agent Darius Campion. Taiti ka nitong ang mapanagnakak akaduwada ni Emily. Sa anak nga agduwado ang mga ipaay iti hustisya kadagiti na biktima na. Anya? Gapo itinalabas a panagayat mo kankwana. Di mo makita ti pudno a kinatao na. At adalakit nga rin ati murad ni Alexandra. Diyak kaya ta panunutan. Ganyan. Pudno ka di. Anabayagan alukluk ko anak ni Emily. Makaturog akong. Ngam sa anak kaya maturog. Aging kajak malukatan ti Facebook account ni Pamela. Naskan nga tayo padamag ko kani Mama Alexandra. Aramidik na ito'y. Barang sumbatan at ito'y itong agaramak ko na. Jackpot! Nagbalik ti girlfriend ko na pintas kan naturad akas kan ko na. Adita. Nalukat akong ti account ni Pamela. Nahakon. Kita akong dagiti gayam na. Kung akong ka. Imis kulak ni Mama Alexandra. Inawagan ako. Hello, love. Anya? Ay, ma'am, naimbaga rabiin. Pasensya ka na disturbok ti tulog mo. Sa anak pa yan nakaturog, love. Overtime, mak. Inkarik namin kan kaalukatak ti account ni Pamela. Nalukatam ka din? Well, maka-access ako. O sige, agkita tayo di opisina yung bigan. Sakbay nga ibabang ti telepono. Adalahan ko makayat kung nga ibagakan ka. Anya data? Ag-date ta ko, ma. Anya? Uwan, ma'am. Ipakita ken kanu bigat tinalokatak na account ni Pamela. Okay. Sige nga, Rudan. Good night, Michael. Bye. I love you. Naibaba na ti telepono. Nangag na tayo yung baga. Kasanong imin ayat agaram. Agpasuro at tuman ka ni Sir Darius. Sakbay ti amin, ma'am. Di mawat ka kaditi pa malubos ka ni Ma'am Pamela. Alokatam dito Facebook na. Kasano ang makakidawag iti pamalubos kat natayan. Amang ano bisitahan na kay Tirabi eh. Mamati ka iti alalya? Saan matkit di, ma'am? Naturo na ka. Puro lalaki mat dagiti friends na. Dagiti daddo mga customers na. Adda foreigner na po daw. Adda amat negro. Adda pa Indian. O sige, paki-scroll mo man. Kaya't ko makita dagiti daddo mapay a friends na. Kaaduan na kat lalaki. Tinakachat na kat ni Bill.
Basaham dagiti nagtungtungan da. Adda dito iti salitang anda. Ipanagkita da iti airport. Kan piladawan iti Facebook account ni Bill. Sabali. Nalawag. Picture ti lalaki abritong timpakita na. Saan na nga account data? Michael, mabalin ka di ang ma-access mo ti account data, Bill? Padasak ma'am. Parakan ka. I-hack ko ti account na. Agyam anak, Michael. Dakkel ti may tultulong mo kada kami. Basta si ka ma'am. Ngam. Agdik tanto ko man mabalin. Awan parikot iti data. Adapin ngamin asikason mi iti partner ko. Sumbat anak siguro mo tanan niya ma'am. Amo, Michael. Nataer ka magkat. Iso na lang. Tanagpuskol data ay classes mo. Kan, agpalukmag ka man basit. Gaputan ni, nagkutong ka. Sige Napanan. Kaya't nasawan. Kaya't na tinabakit apamagi. Kasat ka ni Sir Darius. Saan ako na makakita? No ikatagdag iti eyeglasses ko. Sana bali. Ikarikarigatak ngagpalukmag parakan ko na. Maragsakan na, tanda kayo adwa. Napataglaw na iti pagsasaritaan tayo. May papan iti kaso nga ikam nyo. One, sir. Adda dagiti developments iti investigasyon ni. Saan la data, Hepe? Addan kada kami ti facial composite dagiti suspect. Ato sir. Aganad kayo. Sana basta-basta dagiti makabanggayo iti daytoy a kaso. Excuse me, sir. Adawag ko. Hello. Honey? Abay, di mo sang bata na dagos na biti awag ko ka. Madam ati meeting mi. Sino din napatpatan? Siya? Wano day ta ang meeting niyo? Pasensya ka ni Emily. Agkita ta. Napatan ti ibaga. Lading itek. Jack, mabali na panahon ti meeting niyo. Bye. Idap na ti cellphone na. Sana mabalin day tay. Kasla lumamlami isan kanyak ni Darius. Naagaw samot tanday dyan nga Alexandra ti atensyon na. Saan ang mabalin? No kasta ti mapasama. Nasaysaya at langan ang mapukaw ka, Darius. Ngam ti agtungpal ka kan ni Alexandra. Nabayag ti konferensyo kan ni Hepe ma'am. Well, ado ngamin dagiti na pagsasaritaan ni. Agawid ka din, Ma'am Alexandra? Alexandra, itulod ka ni di apartment mo. Agawid akmet yan. Sir, mabalin ka diya siya kung ti may tulod kan ko, ana? Depende no asino ti pilyo ni Alexandra. Wan gayang, Michael. Saan aya ako ng mga update? Kunaklakit din no nalipatan, ma'am. No kasta, umuna akong rodan. Uwan, sir. Ingat! Yes, may dit kamot langit, ma'am. Napukaw samat ka ni Alexandra ti panagtalik na kanya. Mas pilyon na sumurot ki ni Michael yung iti siya ka-partner na. Saan aron bang ang makariknak iti kastoy? Jack maawatan. Paya kastoy ti marikiriknak. Adda sa bali at tao dito apartment ko. Rumarak dito si Red ko. Titawa. Nakalukat. At dalaki di si Mark. Matay ka itan! Batalan ka!
Nakiksa ti panagbat kang kanya. Lumaban. Nakarukatak mo lang. Matay ka na pa! Daytoy! Unaangkan! Tisagak! Hoy! Sino tinangibaon kan ka amang patay kanya ka? Awan ti mamom kanya ka! Sana kagsao! Maalarmaak iti napasamak. Saan arumbang daytoy, Emily? Kunak man no kunam analaing dayjay a taong? Apay adi na napatay ni Darius? Italaang daytoy. Amok. Amin dagiti tao ket nalaing da. Angam apay nga ron ita? Talpak mat ti trabaho dayjay at taong? Amang nakasagana mat dayjay nga agent. Saan arumbang agbyag dayjay at tao, Emily? Kasano nga ron itan? Adda ija ospital. Kaya't da nga agbyag. Isong to ti pakaamuanda kadagiti impormasyon. Saan na mabalin? Anya nga ron ti aramidam. Mapan ka iti ospital. Siya? Kanayon asikati mapampanoynoyan. Isungay ta. Siyak matitong palam. Anya ti kayat mo nga aramida? Patayam day dya tao. Paramidam day ta, Emily. Amok ang miyembro ka iti sindikato. Ita, kayat ko amaamuan. No asino tinangipaon kan ka. Diyak mo day tangay pagbagam! Kasta. Tisugat ka! Pagsaw ka. Puston, Darius! Puston! Saan pa yung maimbagan ti surat na? Inimbestigaran kan to intong maimbagan. Hoy, no asino ka man. Subyanda ka. Pandaan am dayta. Oh my God, Alexandra. Sumo talaga ang kamay at ipamagim. Nag-gym kagayam, sir. Ihersisyo lang dito eh. Kasladay sagsaga na malaban na, sir. Narigatan. Abangan nung maunaan na kami dagiti kalaban. Okay. Kumusta magtidate yun kini Alexandra? Ha? Kaya't naksamot, sir. Oh? Basit lang na pa naman. Sumbatan ako. Aywan kayam, sir. Mabaling ka niya tulungan natin ko, anak. Kanya ti kahit masawan. Si Katyak Serbia bridge me. Rumbang sanga. Agyersisyo at kaskan ka. Tapno bumanagmat ti bagay. Una na kami na nakutungak unay. Ay, o sige. Umay ka. Tasuruan kamet. Ano sam, ta medyo narigat. Agyawan na, sir. Arami dek ti amin para kini Alexandra, sir. Aday, nakastrag ako ng iti ospital. Sana nakadlaw dyan gwardiya na nakasuotak iti bado ti nurse. Room 201 ti papanak. Partakak magna. Atakon iti bado ti room 201. Lukatak ti ruangan. Darius, marigatan ako umagas. Ikatak pinakakabit ka na nga oxygen. Partakak ti ruman ito ay. Hello, Michael? Apay ni mawag ka? Naskan nga umay ka dito yung opisina ay tamat lang, ma'am. Tapay. At na discover iti account ni Pamela. Anya? Makatulong dito iti investigasyon nyo iti kaso. O sige, Michael. Umayak dita. Itamad lang. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo.
di mo ko maipalubos ang malabsanan na ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Ma'am, saan lang nga lalaki ti gagayam ni Pamela ti Facebook na? Adamot babae. Oh, Sino dita? dayta. Wildflower ti account name na. Kitaan taman ti pictures na. Amang ano kabisado yu daytaro pa, ma'am? Iso dayta ni Wildflower? Mabigbig kan malagip yu ka ni? Wan. Ni Vanji dayta. No kasta. Aktibo manan. Nakaruwar nga tan ijay pagbaludan. Very good. Very good, Emily, sweetheart. Natayan jay taong. Masiguratok dayta? Ngamit, agbugbugsot a pinanamak. Nakarkaron ang mainlabakan ka, Emily. Talaga? Good work. Oh. Ano kahit mo regalo kan ka? Alahas? Kwarta? Ibagam lahat. Anya ti ko na ti doktor. Mabalinta ka din akasarita di pasyente. Awanan. Natayin di pasyente. Anya. Apay abinay-bay andangad da sa bari ang makastrak at tao diti ospital. Napigsa ti oxygen ti pasyente. Naladawan di matakwatan dagiti nurse. Apay. Saan da nagsuspetsa nga da simrak apagduaduan ti ropa na? Sigun kadakwada. Adda ng limlimo ang nurse. Nadlangon da ti guard. Ngam. Awan iti kapanunutan da. Aday jay gayam ti mang papatay iti pasyente. Wan gaya. Nakaruwaran iti pagbaludan ni Vanji. Ha? Kat aktibo manan iti panagrekrut na kadagiti babalasan. Anya. Kasano na amam dayta? Nahak ni Michael ti account na. Ado pa'y ti mabalin amamon kan kwa na. Pacheck adakkel ti connection da iti agnagan iti Jeremy. Isa ano mabalin. Kayat ko ti makisiningad iti dayjay a Jeremy. Tapno na anay ama-amok ti kinataw. Nahak ti account ko. Anya? Kita adalakit ti sabali anak kibiyang iti account ko. Maamuan dalakit ti dagiti napapatag nga impormasyon may papankan ka. Kan dagiti transactions mo. Dahita ti pagamam ka. Amom ka di, no asino tinanghak iti account mo? Nalaing tinanghak. Amo na tinararamit na. Kasano nga rodan data? Mapukaw dagiti sites kanda dumapay at transactions. Sana mabalin da ito eh. Rombang nga saan nga agbalik ti hacker. Success! Ita, basahan mo dagiti daddo mensahe ni Banji kadagiti gagayam na. Ti mensahe na iti agnagan iti Jeremy ti kayat ko amamuan. Oh, i-browse mo dagiti kayat mo amamuan iti account na. Ngamin, nahack ti account na. Kahit nasawen, anyaman nga oras, mabalinan nga i-deactivate ti account na. Busy ka pa na yun ah. Di mo sungsong batang tiawag ko kan ka. Kasama ta na di ka agrip-reply. Kasi ta, unang nagkita ta. Ngam, di na pa'y masungbatan. Sige. Sa dino ka diti ayan mo ita? Dito'y clinic. Ha? Clinic?
Oh, apay nga da ka dita. Siguro, among naminan nagdadag sana. Iso alikliklikan na po. Anya? Pag natibagbaga. Iso anak pa check up kita. Dagka na sakripisyo na iti para kanya. Nga araramidag. Nga pumanlang iti agbalin nga anak ta. Kwa. Nga okay lang nabaybayan na. Okay lang siya ti mangibaklay iti responsibilidad ti agbalin nga anak ta. Sa dino ka di a klinik, ta umayak. Okay lang. Nalpasan ti pa nagpa-check up ko. Pagkitaan ta nga rod. Ibagam, Emily. Unam anahak ti account mo. Ket, kasano nga rod itan? Na-deactivate ko na. Awanin ro baga pagdanatan. Amangan matno adamang sirsirip kadagiti na duma-duma at transaksyon tayo. Awan man siguro. Ta na-deactivate ko adakos. Ti detalye ti business meeting mi kadagiti padak a negosyante. Na i-coordinate mo ka din? Wan, Jeremy. Awanin problema dita. Atin daram tulaangan, Unak man no nasukatan ti venue na. Saan na nasukatan? Kurt? Asinon to ti kaduam meeting? Oras siya tulangan. Adan to siguro asikasuan nyo adwa ken ni Emily. Okay lang, baybayan na po. Taylor, sir. Bawa at magkindi. Ado nga may responsibilidad mo iti trabaho. Saan ka kung mga agsarita iti kasta, Emily? Di ka madanagan. Taintol may pasangay ko dahil tuwing uping. Kasi kantulat na tibigbigan na nga ama. Saan ko abaybay ang responsibilidad ko? Takdarak na itang ubing. Kasano ko mga agbalin ka responsable nga ama. No tilat ang trabaho tiyas asikasuam. Ko. Apay? Dahil dyan ka di nga Alexandra, ti kayat mo? Talikodan na kon? Taadda na partner mo? Saan na po mo data? Matiturik na. Diyak magustuhan, ti angot ti makan in order mo. Itulod ka ni di apartment mo. Kalpasan na. Mapanak na tag-gym. Agjijim ka na. Una, tapno agbalinak mat amaskulado. Di mo mat kaya tinakot to nga pamagi. Conscious ka itan iti pamagiman. Kaya't kung aminan ti madan iti kayan ayar. Iti dayta nga edad mo, rumbang laan nga adan kaayan ayat mo. No nabakay doon ti bagi kakas ka ni Sir Darius. At ka din, nabnamakan ka? Anya? Siyak man ang tinakitam. No ang mumla ko ma. Ang love at first sight takkan ka, Alexandra. Mabiit na ang Michael. Isardan mo man tilugan. Apay man. Isa day 5-star hotel apakaheldan ti business meeting da Jeremy. Saan ka di? Uwin, iso da ito eh. Makita kan maamamok matlaangan day ta at Jeremy. Sige. Tay sa ganak mo tanti ba sita kamera. Tapno may record amin dagiti tungtungan nyo. Agyaman ak, Michael. Kasapulak at talaga. Ito na. Adun dagiti negosyante. Ay, panyero. Madamdamalang. Kita tayo ti Kasaritak ida iti sekreto. Away kita. Amangan no kasapulan dati serbisyo ti Scott Service. Nagbanglumot ang jilin mabas sa balasan. Nakalabag at isuot na bestida. Ada islit iti likod na. Wow! Nagsexing ti panagnana. Mangrugin ti meeting. Ijay bang ralamisan ti nagtugawan ti nakalabaga a babae.
kumikita kanyak. Kan nakaisan. Hindi 4 nan tinagtugaw. Kat makita na kiti legs na. Ne, igagagaran sa. Isa makmat. Nagpintas sa babae. Sino nga taday ta? Naikabit mo ka din, tiba sita camera. Medyo marigata na, sir. Dito ka lang nga rat. Ang mga makita na tagi driver. Nagrekat akong takak ni Alexandra. Alexandra, kumusta dito? Madam, ang kailangan meeting. Ni Jeremy, nakita mo ka din? What? Madam no. But, isn't ti umasidat tapno ang sarita ka? Sige. Agandad ka lang dito, Alexandra. Ada kami lang kini Michael dito parke. Laglang mata ni Jeremy, di pa nang kit-kitak ka ni Kuan Itay. Anya nga tatibagbaga na kadagitidad tumaan ni Kasyante. As-asit ka naman ditong galmisa. Kat aday bagbaga na kadakwat. Agin lalabas ang ikiabay na. Miss? Miss? Naglaw na. Kampay ini. Saan ko anangan? Miss? Yes? Natinag mo ti panyon. Atoy, Thank you, sir. Siyak ni Jeremy. Rose. Rose tinagan ko. May bagay ti kinapintas mo iti sexy abadong, Agyan manak, sir. Jeremy langan. Nice meeting you, Jeremy. I have to go. Mabali naman natin number mo? O no, Facebook account mo? Ko, Diyak namin basta-basta agit iti number ko. Di kagdanag. Nasing pata ka tao. Mabalin ka di ang mahalak? Rose? Alexandra, urain da kan dito ilugan. Juan, umaya ko dito. Naikabit min ti video camera iti unig tilugan ni Jeremy. Kahit sigurado, may record, amin na tungtungan. Sige, kat apaman nga dak kita. Ilukat yung adagos ti ruangan ti kotse. Kan paandarin yung tilugan, apaman amakalugan na. Nasken asaan na tayo amakita ni Jeremy, apo manang. At may waksi ti panunot ko ni Rosa. Maidumdum at ipintas na. Makapaguyugoy itirik na ti panag-isisam na. Agkita kami pa ingata. Sweetheart? Rabiin. Ada ka pala dito, Ron? Saan pa yung makaturog? Oh. Kumusta ti business meeting yo? Nakasarita kong dagiti babak na nga negosyante maipapan kadagiti escort service. Ket, ado ti interesado? Talaga believe akong kan ka? Malamhis dito'y veranda. Oh my God, iti silet. Di mo ka di kayat ngagsarsarita ta? Sumaron mo tulangan. Agpalamisak pa dito eh. Okay. No day ti kayat mo. May dumduma talaga ni Rose. Diyak malipatan ti bang luna. Rumbang nagkita kami pa eh. Kasano? Diyak mat makontak ti intad na anambar. Taken aminan dagiti escort service tayo. Naiwaras dan kadagiti negosyante kan politiko. Tibayad na. Rumbang nga makabayad na pa eh. Sakbay ang maited kadakwada ti kayat da nga escort service. Nagabayad dan? Siguraduan tayo dahi tapan, G. Saan na mabalin ang malugi tayo?
Amo kung dayta abilin mo. Kita man na lang yung dagiti babae, ha? Amangan no mapasamak manan dyan napasamak, idi. Diyan papatay ko nga escort service. Saan ko man na kontrolado ti kapanunutan da. Ngam, sigurado ang kada transactions da. Mamuak, tamabalin ko alokatan dagiti account da. I-monitor mo ida na laing. Ken man bilang tada dagiti agplan-plano nga agipulong iti otoridad. Ipakaam mo madagos kanya, Vanji. Alexandra, daytoy a hotel ti pakaiwaywayatan dagiti business meeting dagiti negosyante. Nakita mo ka di tilagbok da. When? Bakna nga negosyante dagiti imatenda iti meeting. Karaman yung dayja, Jeremy. Kaya't sigun ka dagiti staff iti daytoy a hotel. Kanawin ti meeting da. Sigurado. Ado, dagiti paliman na. Dahito ti rumbang atakwatan tayo. Di ka matanagan? Agkita kaming tupay. Dandani tayo na maamuan. No asino ti mastermind. Iti daytoy a sindikato. Sapay ko ma, Darius. Maliwan. Agawitan, Alexandra. Tasigon iti staff iti daytoy a hotel. Adan tumanin sumaruno ang meeting dagiti negosyante. Kaya't dito itumatlang ti pakapasamakan na. Sige. Isa ka na update na. Uwin gayam. Mabalin ka diya kaduan nakpailaeng. Gumatang taman ni ti gamit ti bibi. Baby? Uwin. Baby accessories. Pasensya kan. Jack pa'y gayam na ibagakan ka. Iti mabiit. May sakto niya ama. Talaga? Uwin. Agdadagsan na ni Emily. Kasta ka di? Kaya't may sakan to anina. Kaya't gumata sorpresahan ni Emily. Iso kaduan nakpailaeng. Amo. Kabisadom nagiti rumbang agatangan. Ah? Uwan. Apit di na saan? Agyaman na. Kasto'y gayam tirik na ti agbaling niya ama. Kaya't nasawan. Umadanimatan ti panagkalay sayo. Day tati nagsaritaan mi kini Emily. Kaya't kinid daw na. Umikatak ka nun iti trabaho. Iti ka nitong agasawa kami. Okay. Adakan ka dayta. No iso ti pangitan mo. Talaga. Kaya't aramidek din ako na ni Emily. Para iti pamilya. Iso agbay may isakan ton. Di ka matanagan. Adan tumutla ang kasukat ko. Talaga kasta. Huwag kaya. Maragsakan na para kan ka. Agent Darius Campbell. Naamwak ti pa nagsasarita da iti unag tilugan. Ngay suda ti mang supply ti escort service kadagiti negosyante. Isumit lagayam akasarsarita na dagiti pada na ang negosyante. Gaputa dito'y na nga ididil dagiti babae. Anya tinakunam itay? Aglaylo ni Sir Darius iti trabaho na? Uwan. Dahil tipod no? I-concentrate na kanon ti panagbalin na nga ama. Ni Emily ngay. Amangan mo't no... Bayamon, Michael. Saan mo nabiyangan? Irespeto talaangan ti desisyon niya. Planon takit din no anya tirumpang aramidan ta. Iti sumarunumanin ang meeting dagiti negosyante. Nasken nga agkita kami manan kini Jeremy. Sige, ma'am. Amok amas delikado da ito. Ngam isaganak ti bakit iti mo balhin ang mapasak. Anya ba dagiti sumaruno ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.